Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi tu ketiga kali aku ngenatai ke cherita ba channel tu baka ke sehari tu. Nyadi, endang baka selama peransang aku ngagai kita minta kita subscribe, like and share ngambi kitai mayuh agi duduk ba ruai aku ditu. Nyadi nya ke peransang aku becherita ke kita. Tang enti meda nyu nadai mayuh orang nyu ka lembau-lembau becherita deh. Nadai. Kena nukar riul aku ke becherita deh. Nyadi aku endang selalu amat nyebut minta kita share cherita ngagai bala kaban ngambi ke sida bela enggau kitai bekunsi ke cherita tu. Aa nya utai ke pinta aku. Kami ke nyadi youtuber tu endang sigi bekenya magang nadai bisi lain. Dep pelaba ka aku laban bela ngulih ke views nya. Mayuh agi views nya aa bisi agi meh asil kami ke nyadi youtuber tu. Nyadi. Nyu pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ka aku ngagai kita. Nyadi ba channel tu aku semina siti aja cherita ke dibantai ka aku ditu neh. Nyadi aku ke nyau berati ke iya ka ngiga cherita ke baru empai bulih ni bagi ke patut ka dikenatai ka aku nya ngiga cherita ke panjai. Ba channel tu. Tang cherita ke pandak-pandak sehari tauka sekali nusi dua kali bisi ditu. Nyadi ke panjai nya pan bisi nyadi aku empai milih nganti ke udah berunding enggau pengarang iya nyadi nya baru aku ngenatai ke ila. Nyadi bisi meh nya udah ditu. Nyadi iya pulai kitai ngagai cherita uhh ke sekali tu peninga. Penatai aku ba Dian Linang Channel tu ka nampung ke kita cherita. Ganai ba tusun ketiga. Nah, enda berasai baru sehari tu asai ku eh kemari ku start enggau cherita tu. Tu nyudah tusun ketiga sehari tu. Nyadi. Gandai ba tusun kedua deleka ka aku naka gandai tu ke udah nyelamat ke rumah sida Sunang nyadi disebut kitai rumah sida Sunang tu laban iya ke bepun ngempu te dia tang tu empai bisi tuai rumah sida tu. Kenu ko cherita. Laban agi tujuh pintu sida dia empai begaga ke nam sapa sapa bagi ke nyadi ketuai sida patut dititih ke patut dituduh empai temu. Laban orang ke datai dudi ke tiga pintu nya pan orang ke datai ke iya bela sama orang ke tasah baka sida tasah ku kitai nyebut tu neh. Bela sama baka nya. Nyadi sida nya begulai dia nyadi nyu gaga meh begulai enggau pangan diri kenu ko cherita. Tang taja pia. Rumah sida iya baru tujuh pintu udah ditemu munsuh. Munsuh udah sekali nguji ka ngalah sida nya neh. Nasib mat bisi orang nulung sida iya. Enti nadai gandai ambih sida tu. Nadai agi ngempu menua nya. Cherita kitai parangka nadai mega nya aja iya enti nadai gandai tu. Nyadi sida iya laban ke ditulung gandai sida iya selamat rumah sida iya. Munsuh mayuh mati dia. Iya ke enda mati pan udah ngelari kediri. Nyadi kenu ku cherita maya nya. Sunang endang udah bejanji ka nyubuk ganai enti iya pulai sekali tu. Pia deh ko. Laban kebuah iya ka nyubuk, iya ka nemu dini tunga menua ganai nya. Ari ni penatai iya. Tak enda lama bisi datai. Enda lama pulai tak bekenya belama-lama. Rumah orang nadai ga temu iya semak nya. Nya, kenu ku cherita, nya iya berasai enda entu nyamai enda ati. Laban amat nadai nemu rumah orang ke semak nya deh. Enti bisi rumah orang semak nya engka anak orang ke ari nyi ari ulu ari ili pia iya. Nya nadai rumah semak nya. Nyo nama deh kenu ku cherita. Nyadi gandai nya udah agi lama dia nyadi iya bisi madah ngagai Sunang enggau Ganggung. Nyadi pegila pulai ku apai. Enggai ke aki enggau ini aku. Lama ga nganti aku, enti aku nadai pulai laban aku sigi madah ke iya empai netap kediri tang aku sigi nemuai kin kitu sagi agi aki enggau ini ku nya agi bisi laban enggai nadai ga nyaga seduai iya laban apai aku udah ngagai menua tasik iya sigi madah ke empu enda pulai. Enda temu semaya. Pia deh ko gandai nya. Ari nya tadi iya lalu madah nempu pegila pulai. Au pia meh. Kasih kaki enggau ini dek enggai nyadi ga enda dijaga. Pia deh ko Sunang ga bejako enggau gandai. Nya ari siti kenu ko cherita gandai lalu mengkira udah semba ke makai semua iya peka mulai kediri. Nyadi pia mega maya ke ka mulai kediri laban gandai tu pengering enggau penegal iya endang endang dipeda ukai utai dilalai ukai utai dikarung-karung peda ba tubuh baka nya pengering enggau penegal gandai. Gandai nurun ke tanah kenu ku cherita nyadi sunang nya tadi empai lama gandai udah nurun iya lalu nitih. Titih ke iya nyadi gandai laban ketegal bejalai belajalai ngagai ari ili rumah sida iya. Iya menda lama deh gandai nya tan nurun limpang limpang mimit nyadi ilap mata sunang tadi lalu enda tepeda ke gandai agi lalu nadai dipeda iya. Apu ni mensia tu tadi. Ku jaku ka nyubok iya tu tak nadai dipeda amat laju. Amat nyu baka orang panggau gandai nya pejalai iya sekejap enda malik agi iya, iya nadai peda. Pia deh ko Sunang nya tadi neh ku jaku ka nyubok tang menda tetemu ke gandai agi enda ulih peda. Nyadi nyau meh gandai mulai kediri kenu ku cherita. Nyo nama deh. Maya nya, sida ke bukai enti tadi deh laban nemu sunang nya ke nyubuk dini endur gandai sida meri enda enggau enda dasuh gandai laban enti sida enggau enggai ke ragak enggai ke enda ulih tengkilun ke gandai pia deh ko. Nya kebuah sida nya enda enggau uji bai magang tadi. Bisi meda nyadi kenu ku cherita enda temu ne. Asa enda ga ati sida ka ngipa ka nyubuk gandai ka nemu sapa gandai. Nyo nama deh kenu ku cherita. Gandai enda temu sida iya. Diatu leka kitai dulu begandai ke enda temu nya neh. Kitai nyu ngenang bala munsuh iya ke dulu ke tuai rumah Sidu. Ka ngalah ke bala sida dia tadi tu nadai empai bisi tuai rumah orang tu. Kenu ku cherita. Tang sida enda mujur laban bisi siku orang ke nagang tauka ngelaban sida ba rantau jalai sebedau sida niki ke rumah. Nyadi cherita nya ditusi sida tuai rumah Sidu, bala sida Tubak, Tuba, sida Kenyut, sida Lantung, Sida Lubi, tusi sida ngagai raban bansa sida iya. Ba menua tu bisi rumah sebuah. Iya ke ka uji duji kami. Nyadi rumah nya ga baka da peda enda entu panjai. Tang meh bala kami empai niki ke rumah. Udah de amat orang ba tengah laman malam meh nya. Siku aja Tang orang nya bangat ka enda lah laban kami sepi utai nya bangat ngeliat enda lah ngerari kediri. Pia deh ko cherita ditusi sida tu rumah Sidu enggau bala sida tuba kenyut enggau Lantung enggau Rubi tadi kenu cherita nusi ngagai sida semenua kin. Apu. Amat nya unggal. Pia deh ko sida iya. Nama ngelama tu nadai entu nyamai orang laban kita deh. Nama nya tak bisi utai tetemu ke utai ke bekenya kita, utai ke liat. Nama enda jai mimpi kita, enda salah burung. Enti enda jai mimpi, enda patut. Enti munyi ku dik nya rumah nya ka mimit aja enda alah kita. Iya ngelama tu ukai nya manjai nya utai ke laban kita serumah aja. Pia deh ko sida nya. Besaut-saut de menua din neh mayuh sida ba menua din kenu ku cherita. Nyadi utai ke ditusi tu rumah sidu enta dek ngena rumah ke tujuh enda panjai enda iya nyebut ke tujuh pintu tang enda panjai enda alah sida iya laban bisi orang ngamat sida ba tengah laman pia deh ku. Enti bekenya. Nyu mai bala mayuh agi kitai sekali da kin. Enti kita nya agi ingat ke jalai kin pia deh ko. Orang ke berandau enggau tuai rumah sidu nya tadi kenu ku cherita. Nya. Nyadi bala ke ari tuai rumah pet nya kenu ku cherita uhh ninga utai ke tusi tuai rumah sidu nya tadi bisi ati ka enggau nguji. Au nya nama tuai rumah sida ke enggau berandau tu tuai rumah pet. Nyadi sida Uin, sida Gelugul, sida Belatuk dia ninga cherita nya tadi pan ka meh ka enggau nguji tang enti ni maya ke betul pia deh ko runding sida tuan rumah pet nya bejaku enggau tuan rumah sidu tadi. Nyadi diatu anang guai laban nya baru udah deka megau kita. Nyadi, enti utai nya amat kering enda alah kitai dua buah rumah tu ila. Ila meh kitai ngemai bala kitai ke ngempat lima buah rumah kia. Pia deh ko. Tuai rumah pet enta deh. Nyadi tu kitai nguji. Enti rumah ke ngemandak nya kitai dua buah rumah tu aja. Laban enti kitai nyau kelalu mayuh enda ampit kitai ila pala nadai dibagi kitai. Pia deh ko. Tuai rumah pet bejako enggau tuai rumah sidu. Amat munyi kudai nya unggal pia deko. Tuai rumah sidu tang enti kitai dua buah rumah tu angka aga bisi peluang kitai ngalah ke rumah sida nya laban kena panjai. Pia deko tuai rumah sidu nya nyadi sida tu udah bisi langgul pengawa ka ngereja ke rumah nya kiak baru laban ke udah enda mujur sekali. Ukai te enda mujur aja nya mayuh bala sida rebah laban gandai maya nya kenu ku cherita. Nyadi diatu kitai nyau ngenang orang ke rumah pet tu suba kala ngalah ke rumah bukai. Nyadi pia mega orang ke dalah ke sida nya amat tak nadai pendiau agi. Rumah orang pen tunu sida. Nyadi bisi lari ke iya ke ulih ngidup kediri kenu ku cherita. Nyadi betul enggau orang ke lari nya tadi pan lalu laban ke ngelari kediri nuju kampung jerung kenu ko. Sigi nuju ngagai endur sida. Sunang tu meh. Pama lari ari tebing ai ke besai din, sida lari ngagai endur nya. Nya ga endur ngelari kediri ke dep pelaba kena ditemu orang. Nyadi sida ke ngelari kediri tu kenu ku cherita iya ke agi idup udah diserang sida pet tu suba deh. Nya sida maju, gerinang, umping, lidam, limping. Sida nya lari enda mukai-mukai lalu betemu enggau bala sida. Sunang ke dia. Nyadi kenu ko cherita, sida tu bisi lima iko ga ke ngelari ke nembu kia. Nyadi nyu begulai sida nya dia tadi. Gaga agi meh tudah Sunang nya laban iya ke asal pun dia deh. Nyu gaga meda orang ke mayuh datai dia. Kenu ko cherita, nyu bisi enggau sida betan, beretan ke menua nya. Nyadi nya meh nyadi ke menua baru sida iya, laban sida udah ngasai munsuh udah nemu bisi udah nguji ngachau sida kia, nyadi orang tu nyu datai nambah kia, nya ngasuh mua sida tampak. Nyadi kenu ko cherita, sida tu udah mayuh, nyadi sida iya lalu baum. Ka ngiga sapa patut nyadi ketuai sida dia. Ya. Kenu ko cherita. Nyadi enti nitih ka penemu sida iya, enti baka Ganai nya orang ke tetap dia. Orang ke bisi belama dia. Taja pia nya biak. Biak ganai nya ukai maya sida nya. Tau nal nya dasuh kitai dangkat kitai nyadi tuai kitai ditu. Pia ku runding sida ke bukai ke ngelala ganai nyadi sida ke dudi te sida maju gerinang umping lidam enggau limping nadai pengelala ganai enda kala meda. Nadai nemu ganai. Tang orang ke lama udah dia nya tadi udah nemu. Tang laban ganai ukai orang ke tetap. Lebuh bisi bisi lebuh nadai nadai enggai nyadi dasuh sida nyadi tuai rumah. Pia deko. Nyadi chukup meh kitai tu enggai nyadi nadai tuai udah mayuh kitai tu. Pia deko sida laban nadai orang nyadi pun adat kitai enti nadai tuai. Pia ko sida dia. Nyo nama sida lalu bejako. Milih sapa ke patut. Kenu ko cherita maya nya sida iya. Lalu ngasuh siku enggai siku enggai laban ngasai kediri enda patut meh. Ngai enti kitai tu enggai magang sapa ke nyadi tuai kitai ditu deh. Pia deh ko bala sida lium kubu enggau kuyang tadi. Nyadi enti nitih ke penemu aku sapa orang ke lama mubuk menua tu nya patut dipilih kitai nyadi tuai. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu merening ngagai Sunang laban orang ke terubah mungkal menua nya. Tak seduai melaki bini aja suba deh kenu ko sida merening ngagai Sunang. Nyadi kenu ko cherita Sunang lalu nemu tai perening sida iya. Sunang lalu majak ngangkat ke jari madah ke empu enggai. Enda ulih aku. Enda patut. Amat meh aku tu orang ke mubuk ngepun ke kitai diau ba menua tu. Tang aku enda ulih. Aku enda tiring ke kitai. Enda tebaik ke kitai, enda tejaga ke kitai enti bisi ribut angin tauka munsuh ngachau kitai kitu. Pia deka Sunang nyadi ngiga kita ke rumpas tauka Nyi nyengala ke bisi agi da peda tulang pia deh ko. Sunang bejako. Nya da suah siku enggai lebih agi bala sida maju ke baru datai dia kenu ko sigi enggai orang nya. Nyadi sida lium ngasai ke empu orang ke dudi ga tang Sunang nya orang ke lama dasuh sida iya tak enggai. Nya meda baka nya kenu ko cherita dia meh. Banyan au Banyan lalu bejako kenu ko. Eeh apai leja nadai nya mayuh macam nadai utai ke nangi ke laban kitai ditu kita ke bisi agi tubuh peda aku. Pia deh ko Banyan bejako nyadi Dik kira bisi pengari deh. Bini bisi ke deh, anak indu bisi. Nyadi gandai selalu ke datai kitu, enti utai nya enggai nyadi awak gandai ke mutal kitai, enti utai nya berat nemu iya deh. Deh pelaba ke aku gandai tu enda ukai entu orang sengapa tu kitai ke meda utai ke laban utai ke kereja iya. Pia ku sida nya nunjuk ku nya. Nyadi Sunang tu madak majak madah ke enggai. Tang sida ke bukai nya ke baru datai dia kenu ku cherita pan setuju. Bela nunjuk ke Sunang magang-magang nyadi tuai dia. Nyu enda alah ke enggai iya nya. Enggai nyadi nyebut jaku enggai laban orang dia nyu setuju enggau iya memagang. Nyadi berengkah hari sehari nya Sunang nya meh nyadi ketuai rumah sida dia. Enti ba penemu aku patut meh. Nya laban kebuah iya patut iya orang mubuk menua nya deh. Dulu mungkal pindah ke iya. Nyadi iya enda agi nya bangat ke nyengala lemi deh. Taja pia nya orang ke rari laban munsuh suah. Laban sida tu semua orang ke lari magang ditu. Ukai orang ke nyala ulih ngetanka menua. Bela udah kala ensepek alah laban munsuh. Tang sida iya idup. Nyadi kenu ku cherita Sunang meh enggau malu meh iya dipilih nyadi tuai ka enggai orang ngasuh iya. Nya tuai baka nya aja meh nya. Kada ne tuai buan bulu pala kada nemu utai deh. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida udah setuju enggau. Sunang nya magang-magang. Nya aum sida udah putus. Betul enda aum sida iya putus. Hari siti dia mah ganai lalu datai baru ngemai ikan baka ke ngelama tu. Bidik endar ganai tu neh. Tiap-tiap iya datai kiya iya enda kala jari puang. Tak bulih ikan belama lama ganai tu. Iya ga ikan ke manah manah. Ikan semah, ikan purau, ikan tapah. Ukai nyamai nyamai ngulih ke ikan nya deh. Nya ikan ke siga magang magang nya. Tang ganai tiap pulai bisi belama bulih nya. Kenu ko cherita. Oh nama deh ganai datai dia sida lalu gaga. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah orang ke. Baru datai sida maju, sida gerinang umping lidam limping lebuh sida keterubah meda gandai. Amat nyau tekenyit tepelut leka mata sida. Laban sida tu kala ditusi ke uhh sida serumah nya uhh bala sida tingang deh bala sida banyan sida ranting kenu serita sida lium kala becherita ngagai sida ke baru datai nya. Pasal gandai nya, tang sida enda kala meda. Nyadi sekali tu, nya sida meda. Utai ke disebut orang mensia ke nama gandai nya tadi, tang agi biak amat. Tang taja pia, Iya bisi ngembuan pengering tubuh, gamal chukup sigat. Kenu cherita. Nyadi empu nya orang ke nama Gandai. Orang ke disebut sida ngelama tu orang ke tau dikarap. Pia deh ko runding sida entadi baru meda iya. Enti iya nya tak tuai agi amat tau endar nya dikarap. Tang iya ke diatu dipeda Gandai nya empai ke nya ulih dikandalka kitai ngibun kitai. Pia deh ko sida iya. Laban enti kitai berati ke iya nyadi. Iya nyadi ketuai kitai baka mansai nubai ulih nya tang ti ngibun rumah kitai munyi ku utai ke tusi sida ngelama tu empai ga entu nyengala ngarap ke nya deh. Pia deh ko bala sida maju dia amat ga laban nya ke nembiak. Nyadi ditusi sida ngelama tu pia mega pala iya ke diibun sunang dia. Bapa igi nya disebut sida ulih gandai magang-magang. Nadai sida tu pechaya ke nya deh. Kumbai sida ulih sunang nya. Laban rangkal sunang pe enda nyengala mit rangkal sunang tu kenu ko cherita. Nya. Tang meh iya ukai iya bulih pala nya. Ukai iya ngetan ke menua tauka rumah nya suba. Nya. Nyadi kenu ko cherita sida nya empai entu pechaya ke gandai tang maya sida ke ngereja lebuh gandai ke ngemai ikan nya tadi. Gandai lalu nadai ngelak sida begiga kayu kena nunu laban sida nyuruh mayuh dia gandai nya tekenyit ah. Meda sida suba tujuh pintu diatu nya udah bisi 12 pintu dia. Nya tang sida nya ukai ta ngentak ke rumah baka sida Sunang sida Tingang sida ke dulu tujuh pintu nya empai empai bisi rumah baka nya entak. Tang sida iya udah kediri kediri kati kita nyebut nya ngaga utai kenu diau kediri kediri udah tujuh iti nya dia. Nyadi ukai tujuh nyu 12 iti semua enggau rumah ke udah tembu nya kenu ku cherita. Nyadi nya ngir peda bisi 12 pintu tang taja sida nya empai tembu endur diau maya nya kenu cherita utai ke ulih gandai. Dintu sida ba tengah laman ngambi kayu gandai enda enda ngandalka sida iya. Nyadi utai nya dibagi diungkupka magang 12 pintu. Nyadi nya kepuas sida berunding. Anak biak tu sigi amat manah. Enti tuai agi bulu amat tau amat dikarap. Tang nya meh iya tu agi nembiak amat. Pia deh ko runding sida dia. Adat endang sigi bisi. Gamal pengering gamal sigi bisi tang akal enggau penemu iya. Nya ke angka empai chukup kena iya nyadi ketuai ngiring kitai. Pia deh ko runding bala sida maju sida gerinang dia deh. Amat ah enti nitih ke dipeda tua mata kasar tu empai bisi ngembuan penemu akal runding deh penegal pengering enggau penyigat gamal sigi amat bisi. Tang penemu enti ngelaban enti ketusah aa nya angka empai dikembuan. Nyadi taja pia sida iya ba utai ke baka nya ka besaup ngereja enti utai enggai nyadi besaup pia deh ko. Nyadi sekali tu kenu ko cherita laban sida ke tujuh pintu nya kira udah bisi rumah ke detak meruan agi. Nyadi sida ke lima pintu ke datai entai kira ngentek-ngentek penampung ngapa baka utai ke diau sengapa baka nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Laban gandai ke bisi dia, sida lalu baum siku pan pama meh bisi nulung nyaup kitai laban gandai nya bisi pengering ngaga rumah. Sebedau gandai nya mulai kediri ngagai menua iya empu. Pia deka sida iya. Nyadi kitai ngemai gandai nya nulung sida lima pintu tu berumah. Pia deka sida nya. Nya kenu ku cherita pasal berumah sigi enda tusah. Sida dia laban kayu enda chukup mayuh kenu ko. Nyadi ba maya ke berumah nya meh sida iya meda pengering gandai bangkut keramu bebai ke utai betebang ke kayu kia. Nyadi enda berasai sida iya begaga ke rumah rumah nya tembu. Nyadi pia mega hari siti sida iya nesa mulung Esa sida iya daun mulung gaga tusuk sida iya tap sanggit lalu temu untuk ungkup sida ke lima pintu. Nyadi nyu sebaka magang rumah sida dia nyu udah 12 pintu. Kenu ko cherita. Nyadi udah rumah nya temu kenu ko cherita sida iya gaga lalu ka diau ba nama tu diau lah diau enda enda nurun enda bekerja pia deh sehari nya gaga kira baka rumah nya udah tembu meh nyadi sida iya. Endang baka selama orang kelia bisi telu-telu benda nya utai ke dirup orang maya ke pengawa ke endang sigi bisi orang kelia enda pungkang utai ke baka nya. Kenu ku cherita nyadi maya nya sida iya lalu bintu ku utai kena sida ngirup dia. Nyadi tak enda mukai-mukai gandai tu tadi lalu ka nurun ngiga paku ngagai ari ili rumah sida. Ngiga paku gandai tu tadi. Nyadi bala sida ke bukai nya benung gaga benung berami ba rumah dia. Kenu ku cherita. Nyadi gandai nurun ngiga paku. Enda nemu kapa iya paku nya. Iya ikan endang chukup mayuh ke dibai gandai nya ke nempa sida iya. Kapa iya ngiga paku agi. Enda nemu mah. Angka nya kebuah sigi beketu kini atur iya nyadi gandai nurun ngiga paku. Maya iya ke nurun ngiga paku ngagai ari ili rumah sida iya, dia mih bisi tepeda utai baka ke bejumbuh dipeda. Sunang nya tadi. Iya lalu nyubuk kin tak diperati ke iya utai ke bejumbuh nya tadi. Tak peda iya baka kulit baya. Apu pia deh ku iya. Baya meh nya deh. Pia deh ko Sunang. Iya lalu nyubuk nya kin laban iya ke betangkin ke duko meh. Nyubuk baya nya kin. Iya baka baya nya baka kulit baya dipeda iya deh. Sekali meh nyubuk nya tak kulit baya aja. Nadai nadai meda nama tu baya nya dia. Tak enda patut nya baya nyilu pia tak nya kulit baya. Nyadi kenu ku cherita Sunang tu tadi laban ke enda sigi ukai orang bemunsuh enggau baya. Iya enda berani ngachau kulit nya delak ke dia nya. Kenu ku cherita nya delak ke baka nya aja iya lalu pulai. Pulai iya tadi iya nadai becherita ngagai orang enggai ke orang bukai nemu nya legi lalu ngachau nya pia deh ko. Laban enti nitih ke pama bisi kulit baya nya dia tentu bisi baya ba lubok ke besai nya dia sigi bisi. Nya kebuah iya enggai ngasuh orang bukai nya nemu enti orang ngachau nya legi baya nya sigi tau ngachau sida iya. Pia deh ko runding Sunang tu tadi. Nyadi udah nya iya pulai bulih meh pako nya. Kenu ko cherita pemulai iya kiya tadi iya nadai nentu ka bejako ngingat ke utai nya belama lama untak pikir runding iya endang sigi ngagai kulit baya ke temu dipeda iya nya tadi ba madang pako nya. Nya nama deh kenu ko cherita nyu lama meh sida udah dia. Kenu ko iya. Nyadi pia mega lama ga gandai nya udah enggau sida dia. Nyadi gandai nyau bisi setarang tau setarang lebih udah dia dia gandai lalu madah ke empu ka ngabas aki enggau ini iya ga. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya gandai tu sigi diau ba Sesunang. Ka madah ke empu pulai ngagai aki enggau ini iya enggai ga ninggal kelalu lama pia deh ko iya. Nyadi enti nitih ke penemu Sunang suba tiap tiap gandai tepulai sigi ka subuk laban iya ka nemu sapa gandai dini gandai tang sekali tu laban runding iya tadi nyu ingat ke kulit baya nya belama lama iya nyu enda tingat ke nyubuk gandai nya. Nyadi nama ne gandai nurun ari. Rumah sida iya nya bejalai kili enda lama nadai dipeda maya sida ke meda ari rumah nya gandai pan lalu nadai dipeda sida iya agi nya pulai. Nyadi kenu ko cherita lama bisi bapa hari bisi menuju hari gandai tu udah mulai kediri empu ari rumah nya kenu ko cherita. Nyadi Sunang tu tadi enda senang ati iya ka ngabas. Kulit baya nya enggai ke nya bisi dikachau sida serumah ke bukai pia deh ko. Ngabah nya kin. Kira bisi udah menuju hari gandai nya pulai. Tang sekali datai ba endur iya ke meda kulit baya nya, kulit baya nya udah nadai dia agi. Nyadi meda nya nadai dia iya mupuk tusah ati tentu tu bisi dikachau kitai ke ditu. Angka kitai ditu bisi enda manah jari, enda manah ati ngachau te nya. Nya berasai kitai enti baya nya tak malas ila. Pia deh ko Sunang bejako kediri ya. Nyadi kenu ko cherita iya perlu berunding ke nya ka nanya sida serumah iya nya. Sapa ke bisi tepeda ke utai nya dia. Bisi ngachau kulit baya nya dia. Nyadi iya ka nanya sida serumah iya, jam kitai ga enggai ne nanya kitai dulu. Kenu ku cherita naka tu meh cherita Ganai ba tusun ketiga au. Nyadi tusun keempat pegila kitai ninga iya baru. Nyadi rindu enda aku ninga cherita Ganai tu. Nyadi taja pia aku meri selamat beperindang lalu selamat ninga cherita Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.